Helo a chroeso i'n myfyrdod diweddara ni yma o Eglwys Gymraeg Canol Llundain. A very warm welcome to everyone who's joining us for this our latest bilingual meditation from the Welsh Church of Central London. And we begin as ever with a brief word of prayer, in Welsh firstly followed by English. Felly gawn ni droi at yr Arglwydd nawr mewn gweddi, cydweddïwn. Arglwydd ein Duw, clodforwn di dy fod ar waith o hyd yn ein bywydau. Er ein beiau, rwyt wedi ein galw i ffydd. Gweddïwn y byddi'n parhau i drawsffurfio ein bywydau. Lord our God, we praise you that you are at work in our lives constantly. Despite our faults, you have called us to faith. We pray that you will continue to transform our lives. Gofynnwn hyn yn a thrwy ein Harglwydd Iesu. Amen. Wel, dwi am dynnu'ch sylw chi am ychydig heddiw at eiriau o lyfr y proffwyd Eseia. Geiriau sydd ymhlith, am wn i, y geiriau mwyaf godidog yn y Beibl i gyd. Pe bai eich pechodau fel ysgarlad, fe fyddant cyn wyned ar eira. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Those are the words we find in the very first chapter of the book of Isaiah, the opening chapter, verse 18. And what great words for us to consider today, and indeed every day of our lives. No matter how far we've strayed away from God, we can have all our transgressions and sins forgiven. Yr ysgarlad fel eira a'r porffor fel gwlân, fel mae'r adnod yn mynd mlaen i ddweud. There are many differing facets of God's character laid out in the Old Testament. We read in, in some places, of course, of a, of a vengeful and punishing God. But here we see that God is a reasonable God. Come, let us reason together. That's how this 18th verse of the opening chapter of Isaiah starts. Dyw e ddim yn gwthio ei hunan ar neb, byth. God never forces himself on anyone. Mae'n siarad â ni, yn amddiddan ac yn ymresymu â ni, yn ein cynghori ni. Ond mae'n gadael y penderfyniad terfynol i ni yn bersonol bob amser. He always leaves this final decision to us as to whether we follow him or no. And he's simply saying in this text, I want to sit down and talk things over with you, to reason with you. And I promise you that if you'll put your trust in me, I'll forgive all your sins. Ac os ydym yn resymol ac yn gall, byddwn yn gwrando arno fe ac yn gwneud y peth synhwyrol hefyd. Listen to him. Use your reason, your sense and your intellect, and you'll do the right thing as well. Felly, beth yn union mae Duw yn dweud wrthon ni yn y geiriau yma? Well, I'd suggest that firstly, God says to us through these words that you must realize and accept the fact that you're a sinner. There was a visiting minister who would often preach at my home church in Penclawdd, and invariably he'd preach on sin, dear me. And some of the congregation would remark, now, we know we're sinners, but we don't need to be reminded of the fact all the time. Nawr, yn anffodus, mae'n rhaid i ni cael ein atgoffa o'r ffaith, neu, neu fydd neges efengyl Iesu Grist yn ddiwerth ac yn amherthnasol i'r byd i ni'n byw ynddo. We must be reminded. Here's the way Paul puts it in his letter to the early church in Rome. All have sinned and have come short of the glory of God. Ac mewn man arall yn, yn Eseia, i ni'n darllen y geiriau cyfarwydd yma, na ni oll y grwydrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun. But God isn't merely saying that we've done some things wrong in this place. He's, he's also saying that, that we're sinful in our nature. Y mêr ein hesgyrn ni. Now, some would disagree with that and say, say rubbish, how, how can we be born sinful? Now, although I, I'm not a parent myself, I'm, I'm sure all parents would agree that if you permit a child to grow up without instilling and teaching right or wrong, you'll soon see what kind of, of natural tendencies will come to the surface. Selfishness, jealousy, greed, revenge. I say natural tendencies because they're in us all, aren't they? Even, even after being taught that they're wrong, they're still there. Ac mae nhw yno o hyd yn berwi dan, dan yr wyneb yng, yng nghymeriad pob yr un ohonom ni. Notice that God says that we've gone astray like sheep, not like dogs or cats or horses. There are other animals, many animals mentioned in, in the Old Testament, but these other animals tend to find their own way home, not always, but they have their inherent homing device, as it were. But when a sheep goes astray, someone has to go after it. Seek it out and, and bring it back home. Gofynnwch i unrhyw ffarmwr defaid yng Nghymru neu, neu, neu mewn unman arall yn y byd, mae defaid yr un peth ym mhobman. And so Jesus, the great shepherd of the sheep, came to earth, bugail mawr y defaid. He came looking for his sheep that he might save them and bring them home to the fold, as it were. Y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr, meddai David Charles Cyfyrddin yn un o'i emynau mawr, i geisio'i braidd drwy'r erchyll anial mawr, a'i fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydrad hwy ddialwyd arno fe. It's only when a person is drowning that they feel the need of a rescuer. They're, they're fine before that. It's only when a person is sick that they feel the need of a doctor. And it's only when a person knows and realizes he's a sinner that they need a saviour. Yr ail beth mae Duw yn dweud wrthon ni drwy'r geiriau yma yw hyn. Rwy'n dy garu di. I love you in spite of your sin. That's the second thing God says to us through these words. Now you might well ask, how, how can this be? How can this be possible? If I'm a sinner, how can a holy and righteous God, a God who hates sin, how can he love me? Achos yn sicr, dwi ddim yn caru'r bobl hynny sy'n gas wrtho i. Ddim, ddim yn eu caru nhw'n reddfol, yn naturiol fel petai. May I say today, in a most simplistic and sincere way, that's why he is God. He can do what we can't. And it's only in his power and strength that we can do what we can't do without him. Yn dy ymyl ddwyfol un, rwyf yn fwy na mi fy hun. Un o eiriau mawr sydd wedi cael ei adael allan o ganeuon ffydd bellach. A mae mewn man arall yn, yn Rhufeiniau darllenwn y geiriau syfrdanol yma. Ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid, when we were yet still sinners, Christ died for us. The verse doesn't say that he, he extended his love and gave his son for perfect people, but rather for sinners. Mae un peth yn sicr o ddod i'r amlwg o hyd, lle mae cariad Duw yn galw am ymateb bob amser, ymateb o ryw fath. God's love always calls for some kind of response, whether that be a positive response or, or negative one, with people accepting or rejecting, as the case may be. Beth ych chi am wneud gyda chariad Duw? Are you going to turn your back on his love toward you? Are you simply going to ignore it and do, do nothing about it? That's something for us all to consider everyone to consider for yourselves because, as I mentioned earlier, God never forces himself on anyone. You have to accept him with your own free will, believing and trusting him at his word. Ac yna'n drydydd, my third point today is this. God says to us through these words from the prophet Isaiah, I'm offering you a new life, a new life through my son, yn cynnig bywyd newydd drwy fy mab. Now, under the law of Moses, the old way, the sinner deserved to die every time. That's his fate. That's what's in store for him. But God loves the sinner so much in spite of his faults, as I mentioned earlier, he sent his son to die in the sinner's place. A Christ yn wir yw ein hunig obaith ni, fel Cristnogion, os credwn ni yr hyn sydd yn ysgrifenedig yn y Testament Newydd, os credwn ni beth yw sail ein cred a'n ffydd ni fel Cristnogion, fe yw'r unig ffordd. Os deuwn ato mewn ffydd syml a didwyll, mae wedi addo iachawdwriaeth ac achubiaeth i ni gyd i'r aflanaf ohono ni. A friend of mine visited Santiago de Compostela a few years ago, and he happened to be there on Corpus Christi Day. Great festival of the Catholic tradition, something that we don't celebrate as Protestants and nonconformists, the transubstantiation. Ac oedd e wedi disgrifio'r olygfa mewn manylder i mi. Thousands had gathered. It was a fantastic scene. Thousands had gathered in front of the cathedral there at Santiago. Then a long procession of priests and choristers filed out of the great cathedral. Then the bishop appeared, seated on his throne, being carried by other priests on their shoulders, with a great golden canopy above him. They walked around the area, stopping at various shrines and statues, celebrating Mass at each of them. Yes, a marvelous, marvelous show and spectacle and ceremony. Colourful and entertaining. Ond dyma'r pwynt, dyma'r pwynt dwi am danlinellu. This is my point. You can't find salvation in such religious ceremonies and spectacle. The Bible says plainly and simply that we must come to God with a broken and contrite heart. Then, and only then, can we find the peace which passes all understanding. Cael heddwch cydwybod, a'i chlirio trwy'r gwaed, a chorff y farwolaeth, sef pechod, yndyfe, sef pechod, dan draed. Do you have that assurance today? Ydy'r heddwch cydwybod yna gyda chi heddiw? Os felly, gwyn a'ch byd chi. Mae'r jiwbil dragwyddol yn awr wrth y drws. Fe gododd yr heulwen. Ni gawsom y tlws. A hynny er gogoniant i'w enw. Amen.